kejun alang, mesen avarsai kelongji aphan. Tovar pen chenglok, school building pen chenglok, open stage pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng, mesen, laso avarsai kelongji aphansi nangtum, Pawan Kumar akehai aphan nangtum, phongni nangtum vote pi pen pehailo. Hospital, somai in pon. Kosonsi itum ning isipet pen dolo pulote haivekji, hailo pulote akaprek kaprek asai angdeng kachun. Laso apotsi ilitum amen ilo unity kachingri dolo pulote victory hai tahai. Hailo pulote kachingthur asai angdeng an ta chun. Lasi ilitum Karbi Anglong ke nangtum ching ning isipet lo dolo pulote Hemprek pen chenglok. Lapen jat asai angdeng ta ilitum chun. Jat asai angdeng. Lasi ilitum jongsi ning isipet pen dolo pulote haivekji. Hailo pulote kachingthur asai angdeng ta chunvek. Lasi amen ke the unity, victory and prosperity. Lasi election judet ilitum, alo, constituency tin ason rat amei ple pin Karbi Anglong arat nelitum aphan long karar throk ta nelitum aphan ahirjume nangpi pin. Lasi laso ahirjume nangpi ateng pen nelitum hadak akesung asai angdeng kapachunji aphansi nelitum tin Karbi Anglong along tin a constituency tame ingtonte pin pen nelitum rat atum kelang lamthe kelang rat atum kemang lapen rat atum akesung pen kejokji laso kosonsi keklem ponji ma lahai asai angdeng kapachunji aphansi nelitum tin Karbi Anglong pen nangkok. Sir, non malom la ASDC atum New Land Policy aputhak alam abang. Dak ke New Land Policy thangta nelitum dengde. Athe town area along abang ke, hala dak abang ke, la inglong aso atum aphan kali aphan along ke hala ke premium abang ke, latum aphan ke pidet inglong aso atum. Kali atum aphan. Inglong aso atum aphan ke na. Thangnat pilang inglong aso. Te sir, hala non do or die puthi PNC ke-ongdung ariso ejang atum longbok damlo. Lapen di sir, halatum akemang abang kachepnang pon hedi, kache aso atum aphan voter list pen ingthan pu la long ko-ansi ardi pidunji. 24 plus atum pinpur lo nangpi ateng pen. Karbi Anglong Autonomous Council ajakong ko-an lake. Paragraph 2 pen sub paragraph. Halaso ateng pen itum committee sai. Board pen ateng. Committee pen itum seng pensi. Dak committee ke Dhorom Teron pen chenglok. Dak penang a professor atum do. Guwahati, dak Diphu University. Rungtha, Rungtha angsong do. Campus pen do, lecturer atum do. Diphu Government College a professor atum do. Lapen ke advocate Sarthe Rongpi pen chenglok. Penang advocate Karbi atum ta do, Doctor Mansing Rongpi pen chenglok, penang thekser ser abangphu atum an ke dak do-etlo. Lasi Doctor Joyanta Rongpi ta do, laso ateng pen nelitum ke laso aron pen KR Sen atum ke Governor aphan pathai-et. Te non nang ke un, non nang ke ong-e bo, social media along thang bang se kem le bang kem. Do, sitame Karbi akhei mene si karjap pen latum dambom lasi ko-an bak si ardi. Ya. Sir, la pini kaprek kaprek aparty pen bang ko-an si cheplang dun la? Dak ke bang pharo thom pusi mane ahem akhei. Bang pharo thom pusi dak ke ASDC pen si panel convention si.